Governu hamutuk ho Banku Mundiál diskute programa prioridade tolu, hanesan dezenvolvimentu infraestrutura, edukasaun, saúde, no programa bee moos iha Timor-Leste. Sesta-feira, loron 22 fulan Marsu ne'e, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão akompaña husi Ministru Planeamentu, Investimentu no Estratéjiku, Ministru Transporte Komunikasaun, Ministru Obras Públikas no Ministra Finansas Santina José Rodrigues, hala'o enkontru ho Diretór Banku Mundiál, Bernard Harborne, iha Palásiu Governu Dili, hodi diskute fundus empréstimu ne'ebé governu sei uza hodi finansia infraestrutura dezenvolvimentu iha Timor-Leste. Ministru Planeamentu, Investimentu no Estratéjiku, Gastão Francisco de Sousa informa, iha enkontru ne'e hodi atualiza programa governu, foka ba área prioridade tolu, hanesan dezenvolvimentu setór infraestrutura, edukasaun, saúde no programa bee moos nian. Enkontru Primeiru-Ministru Banku Mundiál, iha asuntu tolu ne'ebé ko'alia. Kona-ba empréstimu iha área bee nian, iha área saúde, no área edukasaun. Troka impresoens. I tanba empréstimu ne'ebé ita halo durante ne'e la iha estudu diretu, ita uza osan ne'ebé ita halo de'it, i projetu sira-ne'e paradu de'it, paradu de'it. Hanesan 2021, 22, to'o agora la halo. Tanba ne'e maka, o Primeiru-Ministru klaru katak bee nian, por enkuantu, ita la avansa. Hein estudu tenke saúde mós hanesan, ita hein preparasaun orsamentu mai agora ba 2025, ita sei la'o oinsá. Kona-ba edukasaun, hanesan planu asaun balu husi Ministériu Edukasaun, ita avansa. Tapi intinya, ida-ne'e sai reuniaun ninia esénsia mak ida-ne'e kona-ba área tolu. Sei la kontinua. Kontinua, sei la kontinua. No governu seidauk hatene totál orsamentu ba programa tolu ne'e, tanba prosesu diskusaun foin mak hala'o, hodi hein ministériu relevante hato'o relatóriu ba xefe governu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.